Kardom. Akehai Chandrakanta Terang alunjir alamthe, lammet kave akhei ke kithitang. Labangso akhei aphan ke phurkimo ta kithi kereng abirta an-e pu asonsi pini pirthe along ta ke-ongdung akhei atum alammet kithitang mate kevirtang do-olo. Setame pini arni Karbi akhei ke arjap kluksi dobomlang. Lake khei aphan lapen lammet lamchong aphan kachinghon abang kedo-o pen ajoklo. A-ove ove ta khei lammet lamchong aphan kachinghon atum lammet amung chepachonbom chepachoibom ajoine lasonsi pini arni mate non a-ove atum angbong ta lammet lamchong ahin anatthu pulote akehai Joysing Tokbi aphan ke chinine abang ave. Lasi alangli lammet lamchong aphuthak keklem kedam, luthui ketok lapen Karbi alammet angsong angdeng an konat adim ansi kepaledunlo ma, lahai aphuthak kachethan chimumji aphan pura alangliphan nelitum chopha pon-iklo. Alangli non ladak studio arlo nang-ingni ik-etlo. Lasi kachingki chethan nelitum pangchengche aphrang radio karju arat atum aphan kardom pajirlo lapen nangliphan setame kardom nangpajirlo, akehai kardom. Kardom. Tangte aphrangsi neli nangliphan nangkarju kangtung alamthe, nangli lammet mate Karbi alammet pen ko-an kacherap ajir dinglo, laso aphuthak nangli chethanji ma? Kardom pajirthulo. Karbi alammet pen kacherap abang ke sengkan 2004 aningkan penlo, la ilitum kadokave kachinghon abirta lamsai Karbi angbong anchot kali. Assam angkangpi ta kechengsi anivang abirta lamsailo, arda arleng lili. Haladak along neli kacherapdun pensi Karbi alam ketok kacharlidunlo, kapangchenglo, lapen aphi abang ke Karbi Lammet Amei along ta 2005 aningkan malom pen cherap chetodunsi nonpu arni anta kaprek kaprek arpu pen dodunbomsi ilitum la Karbi alammet lamchong kapachanji aphan neli sonsi cherapdunbom, chetodunbomlo. Nangcherolo nangli lammet pen ko-an ma kacherap ajir keding laso aphuthak kachethan pajirmi apot. Tangte lammet pu aphan koson aphansi kipudam lapen ke koson aphansi lammet acho mate amung pu kipudam, nangli radio karju arat atum aphan than pajirmi ikji ma? Lammet ke pirthe ilitum Karbi keplang ahut pensi lammet lapen akhei laso kacherap dolo. Ba kaprek kaprek akhei along atum sitame laso alangtum akhei keplang kephi alongsi alammet ta dak cherap chetodunlo. Ba kacherap thedung dolo. Atheke lammet kechengsi pulote hala arnam aphan kardom kardi, halaso, hala holo lammet amung. Kalang. Lapen arnam aphan kachingki thek atum helo monit hamphang along ke aman kethenei atum pulo. Lasi hala chorkli chophejo lapen arnam alam kaningje thek kaprek kaprek adhorom along sitame laso arnam alam kethan thek atum lote aman apeng kethenei abang pulo. Lasi Hindu adhorom ateng pen pulote hala Brahma helo kethenei, Brahma pen aphi lote pujari atumlo, deuri atumlo, lammet lamchong laso ke-ot atum helo pusi pulo. Lasi ilitum Karbi atum ta ihut isi laso nangkeplang kephi aphurkimo aporom pen chenglok aphi aphi ako nangkeplangthu, lunse keplang, Karbi keplang, ason ason keplang, halahui alun alam kadokave sitame oral pulo, hala abangke oral literature mate ingho alammet puta pulo, itum Karbi atum ke phuri alammet puta pulo. Kalang. Halahui alammet alamchong ilitum do, lapen aphi aphi thu, laso ilitum ke angho angho pen, isi a-ove pen isi a-ove puthot kachepachoi, mate kangthumdun, angthun angthun kebidun pensi ilitum alammet lamchong rengbomlo. Lasi kechengsi ketok alammet laso kapinchong abang ilitum lammet kuru Bonglong Terang helo, halangli ahin pen Adam Asar, Aron Ateng, Karbi Kopuson, Karbi Churongje, Ronglin, Aron Ateng, kaprek kaprek la hai alun, kalang, ason ason sitame pangrumsi alangli lahui ketokjir alammet bochelo, lapen ilitum Karbi akhei apuru phandar phandar pangchulo. Kalang. Lasonsi aphi aphi sitame Longkam Teron, Rongbong Terang sar, Samsing Hanse, kadokave ilitum la Arleng Amo atum lammet lamchong akuru kulak atum laso ahin pen itum non kai kimi alammet modern laso literature paplangdunlo. Lammet achu, achu pulote la kangthi ekdom kechoklim ekdom laso classical literature. Halaso aphansi lammet achu pu ilitum sita pudampo. Amung pulote dak hirjir do-i, lamjir do-i, tumusu do-i, lapen la kaprek kaprek laso alammet aru arim do-an kapangrum pensi laso amung pusi kipudam arokom neli kachinidam ateng ke. Kalang, kalang. Nangchoro-iklo nangli lammet amung koson ma nangli nangkethan pajirmi apot. Tangte neli nangliphan nangkarjuthu kangtung alamthe. Nangli ke kedamtang arni nangli lammet amei along akongchunbang tame nangli keklemtang abangphu-iklo. Lasi Karbi lammet amei along akongchunbang nangli keklembom ahut ove kimi atum ko-ansi lammet anatthu Karbi a-ove kimi atum nangchetodunlo, laso aputhak nangli than-ikji ma? La ove kimi atum do-olo. Karbi Lammet Amei along ta laso kapangrompon aphai ongdunglo. Lasi TDP amei along sitame laso kapangrompon laso abang dolo. Ningkan do-o aphrang pen lo laso kapangrompon ove kimi atum ta Karbi Lammet Lamchong laso along nangpatirpidun nangpo, nangklemdun nangpo, nangdamdun nangpo pu laso kapangrompon laso abang aphrang pen ta do. Neli kongchunbang kikhibom ahut ta dolo, laso abang dolo. Lapen non puta laso abang angthun minmelang, non puta dobomlang. Hala neli phrang ahut sitame hala abarim atum college kaporhibom itum Karbi kethek kere atum ove kimi lang, halatum aphan nangli ke Lammet Amei alongsi vang nangpo, aja nangpo. Nangli ke daksi klemdun nangpo pu laso karnipon, kapangrompon laso abang dolo. Lapen nelitum ahut sitame neli ta kelutdun sing ahut ke pine pherangke barika pu hisap si, nangtum ke dak nangdodun nangpo, aja nangpo pusi nelitum sitame dak halaso ahut abang ke Bidorsing Kro, alangli Karbi Lammet Amei along ta meiphulo, kongchunbang ta ahut isi manlo, lapen Sahitya Academy Bhasha Samman anong ira kelong abanglo. Kalang. Si Khonsing Tokbi. Latum abang si alangli ta meiphu barimlo, alanglitum pulo nangtum ke Lammet Amei along vang nangpo, aja nangpo pusi nelitum aphan dak member nangponlo. Neliphan ta lasonsi dak narniponlo. Itum Darling Daily abirta, lamsai ahemphulo, achapbanglo, ke non avedetlo. Tipi Hanse laphan sitame dak kapachethang chunbang arpusi pekponlo. Kangbura Senar laphan ta dak member nangponlo. Nelitum ke la kapachethang ahinsi hadak kecheng ako ke cherap chetodunlo. Lasonsi nelitum ta halaso ke ove kimi pusi nelitum aphan nangponlo. Aphi abang thuke ako hala dak nelitum ke abarim muchotlo. Halaso ahut ke Suren Hanse, meiphu Kamsing Hanse kongchunbang kedo ahut. Laso aphrang nelitum Karbi Tokbang Aterang mate Karbi Writers Club puta nelitum hadak keseng tanglo. Laso aphrang nelitum isi areng lok alam pulote collective efforts pu isi asong amen nelitum ir-e sitame nelitum dak Diphu along kedo phrong atum, asapso lo kethek atum, Karbi Cultural Society along ta do, Lammet Amei along ta do, itum bangphli bangpho atum chelangsi itum ta ahut pen la sai hem, sorkar sai hem kave arni ni abang ke ilitum Bomkuru arni ason, Bhomti arni ason son itum kangkir kedo ahut itum ta chingrumra itum akhei dak rongsopi Karbi pu atum an ke kethek kere tong ke dak Diphu rongsopi si dolo. Apotsi itum sitame ahut dak pen ining kamatha alam, ining arlo alam pupu angbong chepachoira itum ta pine klem nangdam nang pu laso nelitum keklem pado dolo. Lasi haladak nelitum la Karbi itum angbong kethek kere atum aphan pha pha pu ladak. Halaso ahut nelitum kecheng ahut nangchetongdun ke ilitum nongnam kachethang alunsepi Assam Gaurav anong-e ta kelong abang iklo. Lapen pining lethot ta Semson Sing Ingti Lifetime Achievement Award pine sitame alangli longlo, lunsepi Pokhila Lekthepi, lunsepu non avelo, Joyram Tisso, alanglitum sitame dak nangchetongdunpo. Hala Karbi angbong pen university along professor kemancheng, Doctor Robindro Teron, pen non ke Padma Shri lo, halaso ke Padma Shri longlelang Dhoneswar Ingti. Kaprek kaprek atum sitame ladak vangpo. Netum la Diphu Kala Kendro alongsi kechengsi amei lason padolo. Itum Lammet Kuru Bonglong Terang laso karli arni, Paipai 17 arnisi nelitum laso kedo pangchengsi lo, lapen aphi aphi sitame, nelitum padobom, puthot aba Bhomkuru, puthot aba Bhomti arni, fourth Saturday, pini ahut ason nelitum laso pado dolo. Lapen haladak si nelitum non ke anong athang kedo atum saidelo, On Teron, Longbir Terang, Welsing Hanse, Biren Hanse, halahui, halaso ahut alangtum ove kimi, aso angbong ke-ongdung atum ke university kecharli bomlang. Halatum aphan ta nelitum ladak lahui along pha pha ponlo. Anpen alanglitum laso, lamjir kethek, hirjir kethek, tomoso kethek, pini pusita dak dokave rat athengno dak nangjaidunpo, porhidunpo, lason lasonsi alangtum pusonsi experience dobom pen. Aphi thu nelitum laso ahormu abang, kaita padover nangpo, parengver nangpo pu amatsi asong alo, isap sengdetlo Karbi Tokbang Aterang. Hala Karbi Tokbang Aterang along sitame, haladak, nelitum member ponlo. Halaso kadokave la ove kimi pu hisap lo. Halaso angbong pen halaso ahut nelitum kephap non ke Karbi Lammet Amei dun mephi lo, Karon Hansepi pu sitame la On Teron, Welsing Hanse kadokave, Biren Hanse kadokave atum pen phapon raprap titi atum lo. Pen hadak Tokbang Aterang along nelitum latum aphan, member kadokave thapponlo, ason ason arpu pekponlo, amat laso isi working force pulo keklem rap ajakong amatsi hadak Lammet Amei along anta alangtum aphan member pondet. Kalang. Lasi lason lasonsi ove kimi atum aphan laso Lammet Amei along sitame nangklem nangchitudunji aphan, haladak avarsai piponlo, kapangrompon dolo, lasonsi aphi aphi ke ako vangthubomlo, non aphi aphi ove atum sita vangbomlo. Lasi ove kimi atum sitame, do-olo Lammet Amei along kachitu laso abang non aphi ong hala Aro Amei, Longri Amei, Bethe along ta ove kimi saidesi kachari atum kedolo non ke. Kalang. Nangchoro-piklo, laso aputhak nangli nangkethan apot. Pini ke itum lammet alam laso kachethan apotsi, nangli ke inut alammetpo, laso apotsi neli nangkarjuthuji alamthe abang ke. Pini arni isi akhei aphan lammet ko-an akenangsotlo, laso aputhak nangli radio karju rat atum aphan than-ikji ma? Lammet ke akenangsot pu athe abang ke hala ilitum, pamuhet nangli halaso, alamthe ke-enpon ilitum Karbi akhei lunsepo Chandrakanta Terang. Pining, pen ningkan 30 40 an pune la pan sa thai po, aban alunlo. Hala lammet kave akhei ke ketitang. Phurkimo ta kithi kereng abirta en-e pu ateng asonthotlo. Lamthe abang ke, damkrilo. Si lammet ke akenangsot isi akhei aphan la ko-ansi kachingthurlo ma, ko-ansi kapaphranglo ma, halaso abang ke lammet, laso akhei along lammet ko-ansi kangchulo, ko-ansi alangtum angbong laso lammet, kasonsi bom angbong na karnuk ko-ansi kedo, ko-ansi akangtui do, halahui pensi pangthek damji abang, kaprek kaprek akhei kachingthur akhei atum ta iphan laso ahin pensi elangji, ipunji. Laso, kalang. Lasi lammet abang ke akenangsot thedunglo, lasi hala itum hapethe kangduk ako ahut pen sitame Karbi keplangcheng ahut pen sitame lammet abang ke hadak so, haso ahut pen ta kacherap dokoklo, lasi non sitame laso alammet mala modern, kai kimi akai along pen sita ilitum lammet abang ke ansosi, kachinghon asonsi lapen lammet abang aphan lammet lam ili mena akhei lammet lamchong aphan sita kaporhi arat laso abang ta akenangsot. Lasi cherap-et alamlo. Itum, ihut isi ke birta lamsai ave, birta lamsai along pen ta bhari alammet asai dilo hadak sitame. Radio sitame ilitum dak ladak sitame lammet pen kacherap do. Ilitum alun alam kadokave ta lata part of, lammet lo lahui ta. Kalang. Ilitum alun alam pini hula jongsi karju atum, ilitum Karbi alun karju abang ave, pine Hindi, Bengali, pine ne alun arjurong, mena Karbi alun abang karju abang aphai jumhek pulote lata itum si chokchedetpo, mena alam met aphan, mena alun alam aphan kachinghon kave laso angthek si klangrongpo. Kalang. Laso alam. Kalang. Choro-piklo nangliphan, laso aputhak nangli kethan pajirmi apot. Tangte Sahitya Academy, Sahitya Academy ke India angkangpi along lammet alamchong asonsi nelitum chinidam, lapen Karbi Anglong along ke Sahitya Academy pulote nanglimen en-e pulote apun chokchedetji. Lasi Sahitya Academy nangli ko-an kacherapdun dolo ma, lapen Sahitya Academy pen Karbi alam ko-an ake kacherap akenangsot ma, laso aputhak tame nangli than-ikji ma? Sahitya Academy ke lake Indian government along Ministry of Cultural Affairs laso pen kaparlopon. Halaso isi Sahitya Academy pu laso abang dolo. Haladak la Sahitya Academy ke latum aphanlo, haladak Bharat kachari aron alo mate Indian Constitution, haladak Eighth Schedule pu do. Eighth Schedule along mate hala det kachari aron alo along ahin pen kaparlopon. Kachingthur akhei, alam aki mate alammet atum aphansi haladak keponpon dolo Eighth Schedule along. Lasi hala Eighth Schedule along kelongduntang atum aphansi hala Sahitya Academy ahin pen, ako hala laso ministry kaparlopon, laso Sahitya Academy ahin pensi isi isi lason advisory board isi dopo. Haladak Assamese, Hindi, Oriya, Bangla, Tamil, Telugu, Malayalam, asonsi kaprek kaprek akhei along aphi da thu 2005 aningkan malom pen ke Boro, Manipuri, Nepali, Konkani, lahui akhei atum aphanta parlo pulo. Non ke khei 23, 24, English pen ke 24 alam dolo, halatum aphansi Sahitya Academy ahin pen advisory board isi isi dopo, anke tangka maha anitum pine Kungsai Ameibi, Hirbang Ameibi, ason ason lammet aputhak kachingvai padoji pusitame, halaso academy atumsi ningkan esek apharman latum kadokave sai angdeng enponpo, tangka maha ke halaso Sahitya Academy atum pensi laso khorot sitame ripiponpo. Hadak, kalang, Kungsai Amei along kachetongdun inut inut amonit aphan sitame halatum kedam kevang, mate haladak hala paper pine kaporhidun hirjir, hadak kehirdun, laso anam sita chelongpo. Kalang. Lasi hala Sahitya Academy pen ilitum ta kacherapdun, iphu angkrak hadak chibidun akenangsot ke athe lahelo, ilitum alam abang ke non anta Eighth Schedule along parloponpelang. Kalang. Laso apotsi ilitum ta, ilitum alammet alamchong laso kapangdangdun India level along palidunji aphan hala Sahitya Academy along kachijokdun akenangsot. Ilitum alammet lamchong hadak ta kapalidun akenangsot ke laso ajoinelo. Kalang, kalang. Tangte ke hai nangli la Sahitya Academy along ove kimi atum aphan kengkam kapachijordunji aphan nangli sai klem ma? Dolo. Haladak Sahitya Academy neli lamsi kecheng ako kachethan nangkokpo. Neli 2017 aningkan Oral Literature of the Northeast. Laso along kechengsi batai neliphan hadak nangphaponlo, Tripura Agartala along. Tripura Central University a-campus arlosi laso program pado. Lasi puthot aningkan lethot abang ke hala ke NBT, National Book Trust of India ahin pen Brahmaputra Literature Festival. Hala sitame hala abang ke International Literature Festival. Ladak ta neliphan kachetongdunji avarsai neliphan nangpiponlo. Hala NBT along a-chairman halaso ahut Doctor Rita Chaudhary atum neli jongjung pen kachini dokok ma neliphan ta nangphapon lapen kaprek kaprek nangtum akhei pen sitame amen nangpidun tha pu laso ateng neli amen pidunsi haladak Chitra Kumar Bey akehai non karlitang lo alangli, ke Lila Dhar Teron, Jo, anut anut aphan sitame ne hadak kachetong avarsai chepalongdun rappetlo. Lapen lasonsi neli along along sitame dunlo. Lapen non hetjong pu nangkokpo, non ningkan thom phli aphrang sitame Simla along ba kapado la ta International Literature Festival lo. Haladak Simla along sitame India angkangpi kaprek kaprek akhei alam aki anpar penta pirthe adang pensi haladak lammetpo lammetpi atum aphan la hadak kepha padolo. Spain pen, France pen, England pen, kaprek kaprek adet pen sitame laso kepha pon padolo. Hadak sitame neli chetongdun avarsai longlo. Lapen puthot abatai ke Madhya Pradesh alongsi padolo, Bhopal along. Hala Bhopal along sitame Asia's largest international literature festival pusi hadak latum ketok pon padolo. Lapen haladak sitame Poland pen, Spain pen thakthak, England, France, la India adung arai adet kadokave pen sitame, ante heloving heloving adet atum pen sitame haladak kepha pon padolo. Si puthot aningkan ako Delhi alonglo. Lasi laso aphrang adak adak along pine program laso padoji pusitame Tribal Literature Festival, All India Tribal Literature Meet, lason pine ne along pusitame haladak nang bang nangdun onglo. Apotsi anung kaprek nangtum pen lason ove kimi atum son son doma pulote, o do sar, netum along ta do. Amatsi neli anut anut aphan sitame lason ove kimi atum angbong pen ta kedun avarsai kelongdun atum do-olo, ilitum la hirbang ove kimi, hirbang On Teron, Samphri Kimi Phangcho, Welsing Hanse, Hirjir Ingtipi, alangli bang Delhi alongsi ansi ke kedun longlo. Lasonsi anu kaprek kaprek Longbir Terang alangli ta along along dunbomlo. Lasonsi ove kimi atum sitame heloving heloving along avarsai longdunlo. Non ningkan isi, laso ningkan angbong sitame la Samphri Kimi Phangcho labang sita Delhi along laso puthot dunthu longlo. Aphrang ke Guwahati along pado All India Young Tribal Writers Meet pu laso alongsi dodun longlo. Lasonsi ilitum anut anut sitame ove kimi atum ta laso kedun avarsai longlo alanglitum. Labang ke ilitum kadokave ahin pen kabor-idun ajoinelo pusi neli mathalo. Kalang. Nang choro-iklo nangliphan laso aputhak kethan pajirmi apot. Tangte, mo pen nangli pu alamthe. Non anta Karbi alam ke Eighth Schedule along ta ledundelang pu lake ahokpet alamlo. Tangte laso ateng pulote pini ilitum Karbi alammet koso angdeng adim si karjap, laso aputhak nangli than-ikji ma? Ilitum angbong kethek kere lapen Assam along sita anong nam kedo lason kangtui veng alammetpo lammetpi atum ba Assam Karbi Anglong angtan pen kaprek kaprek akhei alammetpo lammetpi atum sitame, ilitum aputhak bang akangsai, bang akangsir laso kethek damlong ke Karbi atum alammet sitame Assam along laso kepaphrang dunbom akhei alammet lamchong atum asonsi Karbi atum ta laso angdeng si dolo pusi pu. Kalang. Kechengsi ke ladak ke lake theklor alamlo, Assamese atum helo kepaphrang nai laso ahin ke. Si laso aphi pulote pini Mising atum, Boro atum, at along kona latum ko-an ma, alangtum alammet lamchong kangtui alongsi kedo, abade akangdai alongsi do pusitame ilitum ta halaso atum ateng alongsi dodunbomlo, ilitum ta ka-unnoti lo, mane aphrang kedam anatsi ilitum ta dodunbomlo, lasi ilitum angbong sitame laso kaprek kaprek akhei alam pen sitame ilitum alam, laso lamlar alammet kadokave ta akenangsot pu mathasi ilitum along ta laso abang aphrang pen ta do, non anta dobomlang. Laso abang lapen ilitum lam tasam moi, alam marjong noi, kaprek kaprek ahin ma tumusu kadokave hirjir pusitame itum ta chingthurdunbomlo, paphrangdunbomlo. Kalang. Kalang, choro-ikpiklo nangliphan. Tangte neli nangliphan arju thik-iklang, padusi akarju tahai po bon nangliphan. Nangli ove kimi atum aphan lammet lamchong ahin pen pachirapsi kopi alamthe si nangli kethanpon kangtung? Lahelo, lammet kave akhei ke mane akangting alongsi kedo pusi aphan ehokdetji. Lasi ilitum aphan ekeja atum, ekejalin atum lammet kuru Bonglong Terang, pini lammet kuru Longkam Teron, Lunsi Timung, Rongbong Terang pen chenglok kadokave atum aphi aphi ave atum sitame Samsing Hanse, Bidorsing Kro kadokave atum sitame, alanglitum pirthe dotik ako sitame la lammet, ekhei alammet chanai pusi alanglitum ta klemlo damlo. Chandrakanta Terang, Apukhila Lekthepi, Manik Tisso, Joysing Rongpi, lahui lun la, alanglitum lun lam, Jorsing Bey, lun lam alangtum ketok pen sitame la lammet lamchong si alanglitum ta nangpangchodunlo. Lahui alun alammet ate-ot pipe aphrang ke isi isi ahirjirlo lahui. Lahui hirjir ate-ot pidet aphi ke lun nangmanlo lasi lahui. Alanglitum itum aphan kopai mepik ajoine si ilitum along alanglitum son kethe kere atum ilitum aphan tovar nangjalo lasi ove kimi atum sitame laso tovar pen dunsi ilitum sitame lammet lamchong, ekhei lammet lamchong kapangcho aphan klem nangpo, dam nangpo. Lapen ilitum langdam sitame pini alanglitum lammet lamchong pen ekhei apharman alangtum keklem ketang ajoine si pini alanglitum aphan monit atum nonputa alanglitum arnam plangtanglo ke-ongdung atum sitame ilitum pini ta alanglitum aphan amen enverlang, rivunglang. Alanglitum ketok kelang ilitum non an ta porhebomlang. Lasi mo ilitum angbong pen sitame, ba ove kimi angbong sitame mane ke monit ke pirthe achelo te ansi ke thi vek nangji. Halaso thilot aphi sitame ili ta pine lalo Chandrakanta Terang alun alam si ako puthot ilitum humri damthu nang pirthe vang jongsi simbon dun nat ne lahelo pirbi vang ale po hisap si. Ilitum anuttin sitame ove kimi atum sita laso kabor-i dun nangpo pu alamlo. Kalang, kalang. Nangchorupiklo nangli laso aputhak kethan pajirmi apot. Tangte apor dolo apotsi pini ke ilitum la-an le chethanpon-ik chotlonang, mo apor kaprek itangthu pulote laso ahut le ili chethanponthu pamenang. Chok. Nangli ladak an kevang apot nangliphan nangchoro parpiklo, tangte nangli aphrang keklem kedamji anta Arnam le nangliphan hirjume nangpapidunlonang. Kardom. Kardom.